Secondary Principal Nirmal Saikia ke chok che jok Principal Arpu Pen Pasun Pontuk. Bokajana habara long Raine Palia Tumpen Mahasabha ke Paman Pon. Kardom adaba birtalong pen niliklar EDBP non arjuik tha birtang ton pen. Duarbaguri MSC constituency angkang Deithor Higher Secondary School along Kidamtang Aporahut Principal Nirmal Saikia ke chok ahin pensi Principal Arpu Dengpon Bomlo. Bonta Nirmal Saikia ke claim Kidam ke chok che kidokok ajok ke Asia hin pen suspension notice mate Arpu pen ke pasun alo paledamlo. Nirmal Saikia phan Arpu pen pasun pondet pen api puthot ke claim Kidam ke mi pon senjia phan pura Deithor Higher Secondary School along Vice Principal Jitika Besbura Haloya phan ingbai ponsi Principal Arpu Kepek Ponjia Phan ke Asia tum ahin puthot chisik thulo. Bonta puthot bangphu kimia phan Principal Arpu Kepek Ponji along Deithor Higher Secondary School Managing Committee tumpen lapen Deithor arata tum ahin pen chedondun thekthi pusi ningje pon rintilo. Angapor dak school along ko ane aprang ben stamina dak Deithor arlengi saratum Pusar pisara tumsi bangala so school chibadu kruk pen som parjab lo lapen dak nonomat ke high secondary HS second year exam center lapen metric center do lapen la song bong long non head jong kedam tanga poron bang ke principal in charge bang ke Nirmal Saikia sian lo la so phi alanga sapsuk am thanga sai ke claim chok chi borat chini pen si lapen education department da chini si garbeng long autonomous council education department da chini si alang liphan pisun tuk lo la so phi non puthot la Gritika batch burwa haloya phansi in charge pi pulo la si la so puthak ba alang liphan pi dun pu bang kan litum ka do vetame Deithor arat lapen Deithor along dak la akesar tomanda chedon de pusulo pipot mali punte hala kedam tangapor Nirmal Saikia ke claim thek the panchat kalisi la phan li piru de anso se hi thek the pu si rat tum tame alang liphan chini pon la si alang liphan bang kan litum chedon thek the pusi ka do vechira advance pini pherang ke theng no phan tame pa chini pon lo rat atum kisuman non second headmaster phan kipi alam putha athi chidon de pina la si arni sitani tum chingbai lo la so putha sitame nonon ke puthot ako alang phansi akola so appointment po hisap nang le lo la si la so Ahok ilong lokethan ahemalong akithinai Arpu lapen aso Arpule cherai dunji setami inut lokethana bang phi mate abang phu pulate ke chengsi lokecharli ausomar aphan than thiaprang amena ke thekta kenang sot mate education thekbek nangji jongsi ke thek abe pulote anut kapreka phan thansi uni lason thak thaksi Deithor Higher Secondary School along Principal Arpu ke dobom Nirmal Saikia ke chokchi thekti ka jokke AC pen suspension notice pipondet pen apit puthot Vice Principal Jitika Besbura haloya phansi ke Asia hin pen Principal Arpu Kepek Ponji po puthak Deithor Higher Secondary School Managing Committee tumpen lapen Deithor arata tum mate leadership lapen anparta thek muchot bre muchot atum chilang pet pen kedamtang aruni phai inquira pli arni Deithor Higher Secondary School along damsi complaint pidamlo athima non principal Arpu kedengji abangki aprang loke thanbom apora hutsatami lokacharli ausomar atuma phan lo than thi pin lasi Jitika Besbura haloya phan ki principal Arpu pilong le pusi jongdun thi lasi labang solam thialong rong trok arada tum chedondun thek thipura jasimer pet pen la rong trok arada tum chilang pet pen skula hem along anpale damsi Arpu kimi kepek ponjialong khamkhidun thiplo bang solong kachekroidun de arada tum laki langtuk terang Deithor Bapuram Singnar basa terang angjok hansi Lokhiram Tokbi hanboka la rong trok arada tum pen setami asapta kachekroidun ave pinlo lapen anparta KSU hamphanga songa tum setami adimaklong along anpale donsi kachekroidun de ang thek chepaklang pon dakwa non hela Nirmal Saikia po alang li katuklam masap financial ang sap chok te chok si la phan layas bang suspension bikok lo kulang soala kula da inut assistant teacher la phan sa ko IS pen ko in charge ke pekri ko sol bang ka ni tum nili ta nirong asal ta nilihin men ta donun de aku along kinarong asal tum aku beka tum ta donde alang liphan suspension bikok lo sitami non head ili tumarong asal taninje lo sitami non ki chu thuji bang phan sitami alang liphan yong si pidat do pulutang te aruso se itu masomar si virdat po anpar ke luka charli yong si ave pulutang de thangna ta level lu kwadine lo la sini tum kaduka ve ching room si pini herang ke theng no kardap ke la phelo la tholam tha han lo la sika chuning su kenang sol lo
itum local research tok bia phan sitame juning public law education em phan sitame je alang le lamang so ala hai putha ka kam diklem sitame alang li nang cepat duk dun pensia ko non jong ka chingwai thuje phan sitame non managing committee do det pen apilo tang tenil tum mako la puson thak thak a member tatum la son thak thak la penile tum women society tum sana chetong non po la News report KTV News. Kedamtang aruni phaing kora ke thom arni Karbi Anglong ki Radrai Sabha tum chepatir pi ponsi Bokajan subdivision angkang arlo along ki do kararong pi arong Raibosti along arni sia Pharman Mahasabha rongaje pamanpon. Labangso Mahasabha arongaje katalon pon along Raini Pali akhetum chingrum si ada por phaisir kep apor malompen Karbi Anglong Rai Sabha song amepu Jai Kumar Raipen Mahasabha rongaje alama ingthur ponsi mei pangcheng ponlo. Lapenan parta Raini Palia ke ongdung araratum chetong dunsi aprang ki wang jilang apor kimi pon senjia phan arsik jitalam thi chethan chimum pon ringti Lapenan parta anarlo porphai hini malompen radame pi paman ponsi Karbi Anglong Rai Sabha me phupen mai chepahem phupon Lapen labang so me along aluhisar poman pen Karbi Cultural Society me phu Chandra Singh Kro hin pen chetong dunsi Lapenan parta Hills People Cultural Forum ame phu Laichen Ingleng lapen Assam ki Radrai Mahasabha mai phu lapen anparta ke ongdong manpeng ke theki dingatum chetong dun rinti জাতীয় এটা পরিচয় পাবো না ওদিকে ভাষা আর সংস্কৃতি এটা তার জাতিটোৰ মেৰুদণ্ড আজি মই দেখিছো আমাৰ কিৰাত ৰাজ্য সম্প্ৰদায় বহুতে কয় নেপালী বহুতে কয় গোৰ্খা Lapen labangso me along alang litum kachethan pon atingki Raini Palia kheatum bangso aronga je ki paman pon nangkok laki jasemet abangki raya kheatum mithang akhe chepang bobedet jia phan lapen khe ke pang tang ver jia phan lapen ki wangji arni a ove ahut anta kadokawe raya kheatum aphan kachini pet jia phan pusi labangso Mahasabha aronga je ki paman pon pusi klardak pen pachini pon Lapen ongdong raya kheatum chetong dunsi aliralon pen RDP dunsi mesen me et pensi pachun pon ভাল দিন বুলি মই ক'ব খুজিছোঁ যিহেতু মই সৰ্বপ্ৰথম হিচাপে বিৰাট ৰায় সম্প্ৰদায়ৰ কাৰ্যসূচীত অংশগ্ৰহণ কৰিব পাৰিছোঁ আৰু আজি এই কাৰ্যসূচীত মই নতুনকৈ কিছুমান শিক্ষাও পাইছোঁ যিহেতু বিৰাট ৰায় এটা এক সম্প্ৰদায় যি সম্প্ৰদায় নেকি সঁচাকৈ কাৰ্বিৰ লগত বহুত মিল আছে তেওঁলোকৰ কৃষ্টি সংস্কৃতি আৰু আচাৰ ব্যৱহাৰ আৰু পূজা পাতলৰ লগত যিটো সামগ্ৰীসমূহ কাৰ্বিসকল যেনেকৈ ব্যৱহাৰ কৰে ঠিক তেনেকৈ আমাৰ এই বিৰাট ৰায় সম্প্ৰদায়বিলাকো এই পূজা পাতলত একে বস্তুৱে তেওঁলোকেও ব্যৱহাৰ কৰিছে গতিকে তাৰ পৰা বুজা যায় যে সৰ্বসম্ভৱ অতীতত তাৰমানে কোনো এটা সময়ত কাৰ্বি আৰু আমাৰ এই বিৰাট ৰায় সম্পৰ্ক এটা আছে যাৰ ফলত আজিৰ তাৰিখতো প্ৰায় চেহেৰাও বেলেগ নিচিনা দেখে আমি যেতিয়া কলকাতালৈ যাওঁ কলকাতাত তাত আমাক নেপালী বুলি ভাবে গাজু বুলি সম্বোধন কৰে কাঞ্চা বুলি সম্বোধন কৰে আৰু তাৰ পৰা বুজাই যে আমাৰ মাজত আমাৰ গেছবিলাক প্ৰায় একে নিচিনা লাগিছে সম্ভৱ News report KTV News Kedamtang aruni phaing korapli arni Borjan constituency ke parlopon hidipia habar arlo along kedo serdihun English school along ke pasat lang kachepe undun atuma phan kachoro lapen karcho jai me ke pamanpon labang so karcho jai me galong aluhisar poman pen Dipo Baptist Church senior pastor Reverend Dr Solomon Rongpi associate pastor Reverend Hilson Singnar Labor Welfare Department Assam Secretariat Dispur section officer Ariel Rong Parlapen SGB Gobind Kathar lapen anparta manpeng ke theki dingatum chetong dun rinti Pinporta me serdihun English school laki surihinira troxia sengkansi amahang pathek ponlo lapen pininga sengkan an 6 batch an ke pasat lang patok ponlonglo lesson si kedamtang apora hutsatami phan pharoisi lapen pining lethot satami phan pharoisi an satlang ang thek longponlo lasila bangso satlang ang thek kimi pisena jok satlang ki undun ausomar apia poatum ahin pen school authority lapen lothan bang phi bang puatum aphan ninga klong pen kachoro pajir ponrinti
Labang so kachurupan ajay mekalong Serdihun English School along Principal Rajesh Kro hin pen me chepahem phupon si me charipon lo. Lapen alangli me ka chepahem phupon ame along loke charli ausomar atuma phan la anso se aning ke perungji alam hei hoi lapen anparta Arnam Reverend Dr. Solomon Rong pipen apor en ponsi Arnam ahirjume hang pipon lo. Aduntu Pastor Hilson Singh nar ahin pen satlang ki undun ausomar atuma phan poho lapen nong e archupon lo. Lapen labang so satlang ka chepa un pon along English a subject letter marks ke banabang Ilyas ka tharaphan Ariel Rongphar ahem asang hwa tuma phan tangka suri kep anong e pajur pon lo. Lapen anparta lo than bang phi bangpu Kashmiri timung pi pen Hanrika ing tipi lapen Vijay Rong pi alang litum aphan setami loke than ki mission a jok lapen ke claim ke dam ki mission anong e pajur pon. News report KTV News. Pinia Birta bangkil ansikang tonlo dumit hak me kardom.